gigi lengkap. Mulai banget. Saya gimana ternyata nggak kenapa-kenapa. Pan, Iya. bantu dulu. Bantu. Keluar. Itu gara-gara kurang. Pada main handphone. Terus Teman pada main handphone ya. 20 April. Karena untuk mendekati itu. Kita akan tahu potongan lirik, kalau nggak lagu. Pada saat itu kan ada tuh Twitter ya, yang apa dah? ya apa? Oh di situ awalnya. Saya nggak tahu. Karena dia yang bawa saya untuk ke bidan, nah namanya juga taksi Tiffany. Itu berarti bukannya yang bisa nggak makan ini lama-lama. Jadi WhatsApp bisa, telepon WhatsApp bisa dong, Oh, video call bisa. teman. Anak tunggal. Anak tunggal. Bokap nyokap kerja apa? Bokap, nyokap. Menurut saya mah disangka itu sayang untuk Udah kita bokap lah mau nyokap. apa? Lebih dekat nyokap. Oh, iya.